Общественнӧй поддержка республикаса штабын кыпыда сеталісны Йӧзкостса фронтлысь «Путин командалысь» премия. Наградаясӧн пасйисны республикаса водзмӧстчысь олысьясӧс, кодъяс отсасьӧны торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы. Медводдза лунъясянь общественник, волонтёр да ас вылӧ уджалысьяс отсасьӧны миян боечьяслы и тадзи матыстӧны вермӧм, пасйис регионса веськӧдлысь. Выезжая в зону проведения спецоперации, доставляя гуманитарные грузы, разговаривая с ребятами, нашими бойцами, абсолютно очевидно, что наша помощь им очень важна. И она точно совершенно мотивирует их и приближает нашу общую победу, победу великой России. Благодарю каждого, кто стремится не на словах, а на деле приносить пользу. И, что особенно ценно, вы не только делаете это сами, но и объединяете вокруг себя неравнодушных и активных жителей нашей республики. Татшӧм водзмӧстчысьяс пӧвстын Наталья Халова, коді отсаліс котыртны дзебсян везъяс кыӧм. Ӧні уджалӧны вит татшӧм ин и матӧ 500 вез ыстӧма нин миян боечьяслы. Но волонтёръяслы колӧ дасьтыны нӧшта 3000 квадрата метра вез. Сначала, конечно, это было такое на дому, из своих средств, очень на любительском уровне. Вот, потом постепенно мы разрастались, начали средства собирать, открыли счет, куда нам люди донатят. Это просто колоссальные суммы. Большая часть до сих пор, хотя у нас добавились помощники, бизнесмены, и вот Народный фронт присоединился, да, но все равно 90% это люди, просто люди. Путинлӧн команда премия сетісны 19 мортлы. Тайӧ водзмӧстчысьяс, кодъяс чукӧртӧны гуманитарнӧй отсӧг, ветлӧны концертъясӧн боечьяс дорӧ, котыртӧны окопасьысьяс вӧчӧм да кос душъяс, ошкисны и челядькӧд патриотическӧй удж нуӧдысьясӧс да вермытӧмаяслы отсасьысьясӧс.